Mat ganeoc'h? Ah, plijadur 'm eus welet ac'hanoc'h. Ur bern tud zo fas din. Ah, ne vije bet ma vije ba petra ba an apotiker. Boutailhoù partout là. Ar re ruz, ar re glas. Met ket gwir eo tud zo war e fas din. An istor-mañ zo bet en em gavet ba e parrez Sant-Tegoneg e bloavezh 1953. En ur gêriadenn anavezet Kernevez Kuzh-Heol. E ba ar gêriadenn-se e oa tri diegezh, pevar, pevar diegezh, peotramant pevar atant ma keroc'h. Hag e-kichen atant va zad e oa atant Saig a Vaud. Paotr yaouank ha ar plac'h yaouank kozh o-daou. Ar vamm, vamm dezho atav bev, oa ganet e 1870 e-barzh he log. Hag e oa e chom evel-just 'ba he Kernevez 'baoe ma oa bet dimezet. He gwaz oa marvet pell oa. Annaig a blije a oa e anv. Annaig a blije dezhi ober tro ar gêriadenn da welet an dud bep an amzer. Met plijadur eo mont da welet an dud peogwir e gave mat e banne hini kreñv. An ahel eo a gas preñv an traoñ. Setu bep an amzer e ae da ti Jopig, ti Guillaume, ti... Hag e... Petra eo, banne alambig quoi. Ya. Butuner eo ivez. E vab-kaer oa e labourat 'barzh ar manufaktur e Montroulez. Hag e zigase dezhi butun malet. Hag e lakae ar butun war kichen e viz-meud hag tammig bep poull-e-vri. Setu evel-just an eil oa ingal e vutun. Met Diverrañ a rae e fri evit ar just bep an amzer. Ha tu oa ket an aeg oa ket n'oa ket seinek. Ul lostenn-hir du oa ganti. Hag e gemere traoñ e lostenn hag e fouezhañ e fri war e lostenn. Oh, gwashoc'h e-se. Poan bihan, met aet da welet anezhi a-wechoù, hag an aeg oa aozañ krampouezh. Setu evel-just e roio krampouezhenn din bep an amzer. Deuet on da gosaat un tammig hag e poan en gavet eo ha krampouezh mat e oa adarre. Hag a-greiz-tout gwelet anezhi ober e grampouezhenn hag e fri tiverañ war ar grampouezhenn. Ah René, Une crêpe ira avec toi Ha ket anezhi pazisoù. Kar perak Da abitud e brene e gemeras ar grampouezh ar Breizh n'eus ket. Ah non. Setu em eo kuit. Met estreget an arc'h e oa kar ober diod e rae ba he chatourn ivez. War an tan evel-just. Hag e bep bloaz e veze un eizh kimiliad 'ba he siminal. Hag me 'oa en em gavet ivez da noz, welet anezhi e treiñ ar yod, trankilik, 'ba he chatoù. Kimiliad kaezh! Ar re-mañ zo deuet adarre, kac'hat a ran e-barzh! Oh! Mat eo da, na zo boued kof tout, hein, allez, poent Setu aze an Naig. Met en gavet oa un devezh, oh, na e oa din an amzer. E miz Kenver e oa. Kreiz an noz, a deu seit da zivun va zad. Emil, deus 'ta buan, ar vamm n'a ket mat an traoù ganti. Ah bon, ha gwelloc'h din mont da gerc'hat ar beleg da reiñ ar sakramant diwezhañ dezhi a-raok ma vankje. Ah, va zad, mont a ran diouzhtu. Setu kemeret, va zad kemeret e velo, hag en adivune ac'hanomp ivez. Kar ar gouloù ruz da e velo a storloket, setu te peus bet e velo nevez, eh? Setu bremañ gell dont sa-meus ganin, te peus gouloù ruz a-dreñv hag e chomi war war-lerc'h. Mod-se an archaren marteze, reomp ket petra dezhañ. Mat, setu me font sa-meus gant va zad. Treuzek bourg Sant-Eoneg da gerc'hat ar beleg. En em gavet da Prospitel. Skoet war an nor evel-just. Ur prenestr en aer e tigeriñ. Petra zo nevez? Ale, va zad. An eil a Gernevez on n'a ket mat an traoù ganti. Gwelloc'h dit dont da, da nouiñ anezhi. Deoc'h da nouiñ anezhi. Ma, mont a ran diouzhtu. Eh. Dit atav war ho velo, me ez aio gant va motosikled hag e beun hudoc'h-hu. Hein. Gwir eo oamp deuet en-dro hom-daou, ha skorn oa war an douar, ha poulloù-dour e oa e veze e oa lugerniñ, lugerniñ a rae ar poulloù-dour e war an hent, kar sklaer oa al loar hag bep an amzer ur c'houmoulenn e base hag e sklêrijenne adarre hag gwelet ar poulloù-dour e lugerniñ. Taol evezh da riklañ eo va zad din. Me 'gav din e vo erc'h 'benn war vintin, kar tevalaat a ra an amzer. Setu en em gavet 'ba he kroaz-veuz, klevet ar motosikled e tont, ar motosikled evel-just da dibaseet ac'hanomp gant ar beleg, an hini zo aet atav war hon marc'h-houarn pe war hon velo ma keroc'h. Hag en em gavet neuze e ti Annaig. An amezeien oa deuet ivez da, evel-just, da welet ar beleg, da participañ un tammig da bezañ ar sakramant diwezhañ Annaig. Annaig oa gourvezet 'ba he gwele kloz, oh gwele kloz farv, hein, bet kizellet, soñjit mat, skrivet oa warnañ e 1736. Ur gwele kozh brav. Kichen an daol, un daol ront, ur, 'ba en apoteiz, hag a skrignac'h oa en-dro. Annaig oa eno e roc'hal 'barzh e gwele. Setu ar beleg evel-just komañset d'ober e baterioù. Ha ya, war an dorchenn wele oa ur c'hazh du. Oa kousket. Setu drol, emezañ, ur c'hazh du, ma da sellet tommder da treiñ da naig marteze. Lakaet ar c'hazh du war an dorchenn. Setu ar beleg evel-just ober e baterioù. Ha just pa oa ar font da echuiñ, lavaret e veze bet sekred, lampet ar c'hazh du war koaz skoaz ar person. Freget e chapiliz gantañ gant e vinoù ha, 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 ha petra ar c'hazh du. Ma, biskoazh kement all a vont, biskoazh kement all, oh. Petra ri? Me gempenn anezhañ deoc'h met gant va machine da c'hriat. Oh, ur machine da c'hriat. Siñjer mar plij, hein. Ya, setu... Ya, met etretant e vo gwelloc'h e vije ober deomp ur banne traoù tomm memes tra, kar yen an amzer, skorn zo war an douar. Setu Yvonne aet da gerc'hat da Gastolorenn, serriñ anezhi gant un torr-listri, lakaat an dour e-barzh, ha lakaat war an tan, war an tan strakal war an oaled, ha lakaat an dour da verviñ. Tretan, evel-just, Saig e oa aet da glask ar gwer, Les verres Duralex, soñj peus? Ar re a verre Duralex, lakaet pep hini e hini. E vont oa war e machin ar riad, da mekanik d'ar riad, e kempenn serpiliz an aotrou person. Ma Doue, gwelloc'h din bremañ lakaat un tammig rom ba foñs ar werennoù, laesaik. Hag e vo evel-just en em gavet gant e dour bet bervet. Lakaet un tamm dour pe werenn, hag un tamm sug ivez. Mat eo an aotrou person, rak ket zroug deomp memestra, a banne emañ. Ur penaos, al lutig oa lakaet war an daol, lutig lampijon, hein, a oa sklêrijennañ Annaig war he gwele, kar lakaet oa ur ouest kozh, bet lakaet bouillon kub, hag e lakaet al lutig war ma mod da uhelet un tammig quoi. Setu moa e veze gwelet an aig ba sklêrijenn. Lampijon e vez sklêrijenn ket kement-se. Benn ar fin, roet banne, banne da pep hini. Hag pa oa roet banne d'an dud, penaos? Klevet Annaig e roc'he ket ken. Met e vouezh Von, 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 aze emaout. Petra zo, mamm, la Von da Annaig? Oh, degas ur banne negrita din 'ta! Oh, ma, an aotrou person. Me a zo deuet amañ, me, me gav din ne deuin d'ar wechall. Kar n'eo ket prest da vervel a vamm-gozh. N'on ket petra deus re vat dezhi pe ar sakramant ar re go, ar, ar re varv, pe tamm ar banne negrita. Setu aze. E ar person zo aet da gêr. War e motosiklet, an merc'h oa kouezhet war an douar. An amezeien oa aet d'ar gêr ivez. Setu ton dud aet da gêr. Ha ben Annaig a zo marvet da 23 a miz Mae e bloaz 1953 d'ar Sul a Pantekost. Doue d'e bardono.